Kaji wawasan singkat tentang usul fiqh. Ada dua tarikat ulama ketika menulis kitab usul fiqh. Ada dua tarikat ulama dalam penyusunan usul fiqh. Ada ulama ketika menulis kitab usul fiqh, mereka menggunakan tarikat mutakaddimin. Ada yang kedua tarikat mutaakhirin. Ada tarikat mutakallimin, ada tarikat mutaakhirin. Tarikat ulama mutakallimin itu disebut pula dengan tarikat fuqaha. Tarikat fuqaha itulah tarikat ulama mutakallimin. Tarikat ulama mutakallimin itulah yang dinamakan dengan tarikat fuqaha. Kemudian ada ulama ketika menulis kitab usul fiqh menggunakan tarikat mutakallimin. Tarikat mutakallim. Jadi dalam penyusunan usul fiqh ada dua tarikat. Yang pertama tarikat ulama mutakaddimin atau dinamakan pula dengan tarikat fuqaha. Yang kedua ada tarikat mutakallimin. Yang pertama mutakaddimin yang dinamakan pula dengan tarikat fuqaha. Yang kedua ada tarikat ulama mutakallimin. Mana mutakaddimin? Yang mutakallimin. Nah, penulisan kitab usul fiqh dengan tarikat ulama mutakaddimin atau metode tarikat fuqaha ini membangun kaedah dari furu'. Tarikat mutakaddiminnya atau dinamakan pula dengan tarikat fuqaha itulah tarikat-tarikat yang ditulis kitab usul fiqh oleh ulama Hanafiyah. Jadi ulama Hanafiyah ketika menulis kitab usul fiqh mereka menggunakan tarikat ulama mutakaddimin atau tarikat ulama fuqaha. Mengapa ulama-ulama mazhab Hanafi ini menulis kitab dengan metode tarikat mutakaddimin? Karena Abu Hanifah tidak mewariskan kaedah-kaedah usul fiqh kepada murid-muridnya. Berbeda dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mewariskan usul fiqh kepada muridnya. Jadi Abu Hanifah mengeluarkan hukum sesuai dengan usul fiqh, tapi usul fiqh tidak diwariskan kepada murid-muridnya. Sehingga murid-murid ulama-ulama mazhab Hanafi mereka menggali membangun kaedah usul fiqh hasil daripada perbandingan hukum-hukum fiqh yang dikeluarkan oleh imam. Berbeda dengan ulama Syafi'i, ulama Maliki dan juga termasuk Mu'tazilah, mereka menulis kitab dengan tarikat ulama mutakallimin, yaitu lebih fokus hanya melihat kepada kawaidnya tanpa melirik secara penuh kepada fiqhnya. Hanya melihat kepada kawaid tanpa melihat kepada fiqh. Jadi ada dua tarikat ulama dalam penulisan kitab usul fiqh. Yang pertama tarikat ulama mutakaddimin atau dinamakan pula dengan tarikat fuqaha. Yang kedua tarikat ulama mutakallimin. Itulah tarikat yang banyak ditulis oleh para ulama. Ulama mengatakan bahwa ada 4 kitab usul fiqh yang sangat berperan dalam perkembangan ilmu usul fiqh sesudah kitab Imam Syafi'i. Yang pertama jelas, kitab yang paling berperan dalam berkembangnya ilmu usul fiqh adalah kitab Ar-Risalah Imam Syafi'i. Kemudian selain daripada kitab Ar-Risalah Imam Syafi'i, ada 4 kitab lain yang sangat berperan dalam perkembangnya ilmu usul fiqh. Yang pertama ada kitab Al-Burhan. Kitab Al-Burhan yaitu kitab yang ditulis oleh Imam Haramain. Ada beberapa kitab usul fiqh yang ditulis oleh Imam Haramain seperti At-Talkhis, seperti Heboh yang lu ingat. Jadi yang paling berperan di antara kitab tersebut yaitu kitab Al-Burhan. Itu adalah kitab yang pertama yang paling berperan dalam perkembangan ilmu usul fiqh. Yang kedua yaitu kitab Al-Mustasfa. Mustasfa kan rumah sakit. Mustasfa. Ada kitab yang kedua yang paling berperan sesudah kitab Imam Syafi'i yaitu kitab Al-Mustasfa. Kitab yang ditulis oleh murid Imam Haramain yaitu
Imam Ghazali. Itu adalah kitab Al-Mustasfa. Kitab tersebut ditulis sesudah ditulisnya kitab Al-Manqul. Jadi Imam Ghazali yang pertama menulis kitab Al-Manqul dalam ilmu usul fiqh. Ketika dibawa kitab Al-Manqul tersebut kepada gurunya yaitu Imam Haramain, apa kata-kata yang keluar daripada Imam Haramain? Dafantani wa ana hayyun hala tadribuni hatta amuta. Wahai Imam Ghazali, pakan drawan han dafantani wa ana hayyun. Wahai Imam Ghazali, kataku bulung dalam keadaan hudik-hudik. Pakan hanggap poh lung mati. Makna dia adalah, wahai Imam Ghazali, seandainya aku meninggal, kamu sudah siap menggantikan aku. Kemudian barulah Imam Ghazali menuliskan kitab Al-Mustasfa. Kemudian ada kitab lain yang paling berperan, yaitu kitab Al-Uhad. Kitab Al-Uhad itu adalah karya dari Qadhi Abdul Jabbar Al-Mu'tazili. Qadhi Abdul Jabbar Al-Mu'tazili. Kemudian disyarah oleh Imam Al-Basri. Imam Al-Basri Mu'tazilah menjadi kitab Al-Umdah. Al-Umdah tersebut diikhtisar menjadi Al-Mu'tamad. Jadi yang pertama, yang kitab yang paling berperan dalam berkembangnya ilmu usul fiqh ada 4. Yang pertama yaitu Al-Burhan Imam Haramain, yang kedua Al-Mustasfa Imam Ghazali, yang ketiga kitab Al-Uhad Qadhi Abdul Jabbar Al-Mu'tazili, kemudian yang keempat Al-Mu'tamad, yaitu karya Abu Hasan Al-Basri ya. Abu Husain Al-Basri. Abu Husain Al-Basri. Itu adalah kitab Al-Mu'tamad. Itulah kitab 4 kitab tersebut yang sangat berperan dalam perkembangnya ilmu usul fiqh. Kemudian karena 4 kitab tersebut adalah kitab yang paling berperan dalam berkembangnya usul fiqh, ada ulama-ulama yang menggabungkan menjadi satu daripada 4 kitab tersebut. Perlu sampaikan, 4 kitab tersebut semuanya ditulis dalam tarikat ulama mutakallimin. Keempat kitab tersebut adalah kitab yang ditulis dalam tarikat mutakallimin. Kemudian ada ulama-ulama yang menggabungkan mengambil saripati daripada 4 kitab tersebut. Seperti Imam Ar-Razi. Imam Ar-Razi mengambil saripati daripada 4 kitab tersebut, dijadikan satu, jadilah kitab Al-Mahsul. Al-Mahsul. Al-Mahsul itu adalah kumpulan saripati dari 4 kitab tersebut. Kemudian ada Imam Amidi. Imam Amidi. Amidi juga menempuh apa yang ditempuh oleh Imam Ar-Razi, menggabungkan 4 kitab tersebut menjadi satu, jadilah kitab Al-Ihkam fi Bayanil Ahkam. Kitab Al-Ihkam itu adalah kitab yang ditulis oleh Imam Amidi, saripati daripada 4 kitab tersebut. Jadi sama. Kitab Al-Mahsul adalah saripati daripada 4 kitab yang paling berperan. Kitab Al-Ihkam juga merupakan kitab saripati daripada 4 kitab yang sangat berperan tersebut. Kemudian kitab Al-Mahsul tersebut diikhtisar oleh Imam Armawi ya. Oleh Imam Armawi. Jadilah kitab Al-Hasil. Kitab Al-Hasil. Jadi Al-Mahsul diikhtisar menjadi kitab Al-Hasil oleh Imam Al-Armawi. Al-Hasil diikhtisar oleh Imam Baidawi, jadilah kitab Minhajul Wusul. Minhajul Wusul itu adalah ringkasan daripada kitab Al-Hasil Imam Armawi. Kemudian kitab Minhajul Wusul ada satu syarah yang sangat populer, yang paling best di antara syarah-syarah adalah syarah Imam Isnawi.
Saudara, pernah kita? Hah? Nihayatus Sul. Kemudian Imam Subki juga mensyarah kitab Minhajul Usul tersebut. Jadilah kitab syarah Al-Ibhaj kan Ibhaj. Al-Ibhaj. Jadi Al-Ibhaj syarah Minhaj. Al-Ibhaj syarah Minhaj itu adalah syarah Imam Subki di atas kitab Minhajul Usul Imam Baidawi. Oke. Kalian. Nah, kemudian kitab Al-Ihkam. Kitab Al-Ihkam. Kitab Al-Ihkam diikhtisar oleh Ibnu Hajib. Menjadi kitab Muntahasul fi ilmai jadal wal usul. Jadi kitab Al-Ihkam diikhtisar oleh Ibnu Hajib, jadilah kitab Muntahasul fi ilmai jadal wal usul. Kemudian kitab Muntahasul tersebut masih dipandang panjang lebar sehingga Imam Ibnu Hajib mengikhtisar kembali kitab Muntaha tersebut. Jadilah kitab Mukhtasar Muntaha. So ikhtisar Draw Ibnu Hajib. Kitab Muntahasul fi ilmai jadal wal usul diikhtisar oleh Ibnu Hajib sendiri. Jadilah kitab Mukhtasar Muntaha atau masyhur dengan kitab Mukhtasar Ibnu Hajib. Masyhur dengan kitab Mukhtasar Ibnu Hajib. Kemudian Mukhtasar Ibnu Hajib tersebut disyarah oleh Imam Subki. Jadilah kitab Raf'ul Hajib. Sama dengan Imam Subki berperan dari pihak Imam Ar-Razi. Imam Subki juga berperan dalam pihak Imam Al-Amidi. Oke. Karena turunan daripada Al-Mahsul naruh Imam Subki. Turunan daripada Al-Ihkam Imam Amidi naruh Imam Subki. Jadi dua-duanya berperan. Kitab-kitabnya adalah ditulis dalam tarikat ulama mutakallimin. Kemudian setelah mensyarah dua syarah, menggabungkan dua poros oleh Imam Subki dalam kitab Jam'ul Jawami. Dalam kitab Jam'ul Jawami, Imam Subki mengatakan bahwa hampir 100 saripati karangan dimasukkan dalam kitab Jam'ul Jawami. Matan Jam'ul Jawami. Setelah mensyarah kitab daripada turunan poros Imam Amidi, mensyarah kitab turunan daripada poros Imam Ar-Razi, membuat satu mukhtasar, digabungkan antara tarikat ulama mutakaddimin dengan ulama mutakallimin, jadilah kitab Jam'ul Jawami. Kitab Jam'ul Jawami tersebut diikhtisar oleh Imam Zakaria Al-Ansari, jadilah kitab Lubbil Usul, disyarah oleh Imam Zakaria sendiri menjadi kitab Ghayah Usul, mengikuti metode gurunya yaitu Imam Jalal Al-Mahalli ketika mensyarah kitab Jam'ul Jawami. Yang ke tujuan lu. Tujuan dong. Tujuan juga. Tujuan adalah bumuho alur je. Karena alur je kuno ba gaya usul, tahu terus lah ba gaya usul lah. Me jalur hola ilam tahu terus ilam. Kopi. Jelas. Kah. Kabar sana. Nak berani sana. Ore. Kah. Jelas. أجمعين الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Jadi karena hanya kitab rayu, lagi long tarikat long macam kitab, tarikat long macam kitab. Apabila matanji panu maka surah payang, apabila matanji payang maka surah panu. Jelas. Jadi basic tentang dasar-dasar hana perlu cikok le kan. Pakon hom ta'ala ba hana perlu cikok le. Mana? Ha? Ada kapak nak pulau tu tentang ta'ala ba pakon ibarat dengan amalan segala-gala, iktidaan segala-gala yang habis jelaskan dulu mah. Ha? Jadi basic yang lalu jelaskan le. Jadi dah jelaskan yang terasa ramai hanya depul. Ni kira habis depul lewat belah dua yang dah jelaskan le. Mana? Karena yang orang ulang, nah, kenapa dong lebih-lebih dah? Kalimah kah? Kenapa nak? Tahu kenapa nak? Kenapa aku? Soalan tidak untuk. Info mah, info mah. Nana mula warakat. Nah, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimatu ghayatil usul. Alhamdulillahilladzi azhara bada'ya masnu'atihi ala ahsanin nizam wa khassa min bainiha man sya'a bimazidit tawli wal in'am wa waffaqahu wa hadahu ila dinil islam wa arsyadahu ila tariqi ma'rifatil istinbati li qawaidil ahkam li mubasyaratil halali wa tajannubil haram. Bermula segala puji itu berhak bagi Allah, Allah allazi yang telah mempernampaknya Allah bada'i'a inovasi. Bada'i adalah menciptakan sesuatu yang tidak terdahulu misalnya. Jadi inovasi baru itu disebut dengan bada'. Apa bada'? Inovasi baru yang tidak pernah diciptakan oleh orang sebelumnya. Bada'nya akan inovasi bikinannya Allah ala ahsanin nizam, di atas seindah-indah bentuk. Wa khassa, dan mengkhususnya Allah mim bainiha, daripada antaranya inovasi-inovasi ciptaan-ciptaan akan siman yang menghendaki yang Allah dengan kelebihan pemberian wal in'am, dan pemberian nikmat. Wa waffaqahu, dan memberi taufik ianya Allah akan nyaman, wahadahu, dan memberi petunjuk ianya Allahu akan nyaman ila dinil Islam, kepada agama Islam. Wa arsyadahu, dan memberi petunjuk ianya Allahu akan nyaman ila tariqi ma'rifati istinbati li qawaidil ahkam, bagi jalan mengetahui, mengeluarkan bagi kaedah-kaedah ahkam, li mubasyaratil halali wa tajannubil haram, bagi mengerjakan halal dan menjauhi haram. Jelas? Jelas? Adik dah baca, lanjut. Punah. Punah. So, boleh bal? Okey, ready. Kamu deh kah? Kah? Yang nampak sudah ada ya? Hah? Hilang kah? Hilang kah? Kau menjadi, pihak ke penjara, terus yang hilang pilih, terus pakai mulang, terus yang paling hilang. Kena bawa dengan apa? Alah, mereka kira-kira tu ada mulang, Samsungnya biar kau beli hari, mesti untuk hilang. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Dan aku bersaksi akan bahawa hana jenis Tuhan illallah, kecuali Allah, wahdahu, sendirinya Allah, la syarikalahu, hana jenis syarik kawan lahu baginya Allah, dzul jalali wal ikram, yang memiliki ketinggian wal ikram dan kemuliaan.
Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mufaddalu ala jami'il anam. Dan aku bersaksi akan bahawa sungguh pangulai kedaya Nabi Muhammad abduhu itu hambanya Allah, wa rasuluhu dan itu rasulnya Allah, al-mufaddalu yang dilebihkan ala jami'il anam di atas sekalian anam. Inna afdalal khalqi inda itlaqi nabiyuna famil anisyiqaqi. Yang mana? Yang mana? Yang mana? Ya kan? Jadi kelebihan Nabi adalah karena karunia. Innal madaya la taqtadi afdaliyah. Jadi kelebihan tersebut tidak akan menghendaki afdal. Jadi afdal tersebut kepada Nabi Muhammad itu adalah semata-mata karunia daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu wa sallama alaihi. Semoga memberi rahmat oleh Allah dan sejahtera alaihi di atasnya Nabi wa ala alihi dan di atas keluarganya Nabi wa sahbihi dan sahabatnya Nabi al-azzil kiram, lagi yang megah lagi mulia. Wa ba'du, dan sesudah hamdalah salat dan salam, fahadha niscaya maka bermula ini syarhun itu syarah bagi mukhtasarku yang dinamakan dengan Lubbil Usul. Jadi syarah dulu itu syarah Lubbil Usul. Alladzi istasartu fihi, aku ihtisar fihi dalamnya Lubbil Usul akan kitab Jam'al Jawami. Yubayinu haqaiqahu, yang memperjelas ianya syarah akan hakikatnya Lubbil Usul. Apa maksud sebenarnya Lubbil Usul akan dijelaskan oleh syarah. Wa yudhihu daqaiqahu, dan memperjelas ia akan kehalusannya Lubbil Usul. Jadi terdapat ibarat pakai ataf pakai waw, pakai menggunakan huruf ataf, pakai mengataf pakai summa, itu akan dijelaskan dalam kitab Lubbil Usul. Wa yudallilu min lafdhihi si'abahu, dan mempermudah ianya syarah daripada lafal akan kesukarannya Lubbil Usul. Wa yukshifu, dan dibuka ianya syarah daripada wajah, daripada segi makna-makna akan tutupannya Lubbil Usul. Salikan, hal keadaan aku itu menumpuh fihi dalamnya syarah, ghaliban pada kebiasaan akan ibarat syekhina, guru kami al-alamah al-muhaqqiq al-fahamah Jalalul Mahalli. Jadi dalam syarah tersebut saya akan menumpuh kebanyakannya adalah ibarat-ibarat yang pernah disampaikan oleh Imam Jalalul Mahalli dalam kitab Syarah Jam'ul Jawami. Ada yang mengatakan namanya adalah kitab Badrut Talib. Li salasatiha, mengapa kitab tersebut menjadi rujukan utama? Li salasatiha, karena halusnya ibarat dan bagus susunannya ibarat. Warauman, karena mengkasat bagi hasil berkah penulisnya ibarat. Wasamaituhu, dan aku namai akannya syarah akan gaya husul ila syar'i Lubbil Usul. Wallaha, dan akan Allah as'alu, aku minta akan bahawa memberi manfaat ia Allah bihi dengan syarah, bahwa dan bermula dengan Allah hasbiyun wa ni'mal wakil, itu memadaku, wa ni'mal wakil, dan sebaik-baik tempat berserah diri. Jelas kah? Enak kah? Nak enak? Hah? Yang nak pelajari tu lah, kah? Enak kah? Azil kiram. Hah? Guri permata. Tapi long take dah take na ro pakai amdro. Mana amdro. Hai guri apa guri yang kan permata. Atau mana guri tersebut adalah Gurratul Muhajirin, putih yang na ba takunda. Mana? Mau lên ta? Nha, nha gì không?
Ya boleh, hilang aja tak sambung. Kakak. Ini mukadimah yang berdiri-berdiri dari sampai mukadimah wabulun pun mukadimah wabulun. Dia tak jelaskan yang mafhum itu. Yang mafhum jelaskan, pakon karena menjelaskan sesuatu yang mafhum adalah sia-sia suara mubazir. Habis itu mana manfaat? Ya mana? Tak surah tu mafhum, nyawa mafhum dapat surah ke baik surah mana? Bismillahirrahmanirrahim. Ay u'allifu au abtadi'u ta'lifi. Artinya u'allifu. Aku susun. Wabtadi'u dan aku mulai. Ta'lifi akan tulisanku. Isyarah kepada muta'ala ba. Memuta'alakkan ba tersebut kepada yang tertakhir dan daripada maddah ta'alif dan muta'alanya adalah fi'il itu lebih aula dan dipraktekkan oleh Imam Zakaria Al-Ansari mentakdirkan muta'ala tertakhir, mentakdirkan muta'ala mim maddatit ta'lif, mentakdirkan muta'alanya adalah fi'il bukan isim. Itu adalah yang lebih aula dipraktekkan langsung oleh Imam Zakaria Al-Ansari. Oke, jelas. Wal ba dan bermula ba lil musahabah itu sabit bagi musahabah. Liyakuna supaya adalah memulai karangan itu menyertai bagi nama Allah Ta'ala yang diberkatkan dengan sebutnya nama Allah. Jadi musahabah maknanya adalah Imam Jalal ketika menulis kitab menyertai dengan membaca bismillah, yang dimana membaca bismillah tersebut dapat mendatangkan berkat kepada perbuatan yang sedang dikerjakan oleh Imam Zakaria Al-Ansari. Oke, jelas. Jadi bahasa tersebut adalah musahabah. Wakila dan dikatakan orang lil isti'anah bagi isti'anah. Imam Zakaria Al-Ansari menggunakan sigat yang dhaif bagi isti'anah. Wakila adalah sigat untuk memberitahu bahwa pendapat tersebutlah dhaif. Sama dengan Imam Zakaria Al-Ansari lebih menguatkan pendapat menjadikan ba sebagai ba musahabah dan melemahkan pendapat yang menjadikan ba tersebut adalah isti'anah. Apa alasannya? Mudah-mudahan alasan mengapa Imam Zakaria Al-Ansari melemahkan pendapat yang mengatakan ba adalah isti'anah karena jika ba bismillah tersebut dijadikan dengan makna isti'anah maka perlu ta'wil, perlu melakukan majad. Perlu melakukan majad. Mengapa? Karena ba isti'anah masuk kepada alat. Masuk kepada alat, sedangkan Allah itu bukan alat. Nama Allah itu bukan alat. Kemudian terjadi majad, diserupakan antara majad diserupakan isti'anah dengan alat hakikat dengan isti'anah dengan alat majazi. Perlu menempuh jalur majad. Mungkin itu adalah alasan mengapa Imam Zakaria Al-Ansari melemahkan pendapat yang mengatakan ba tersebut adalah bagi isti'anah. Oke, jelas. Seumpama katabtu bi kalamin, aku tulis dengan kalam, ba al-wasilatu bainal fi'li wa madkhulil ba. Jadi ba isti'anah adalah perantaraan untuk hasilnya perbuatan, untuk hasilnya fi'il. Jadi dengan ba tersebut hasil kitabah. Ba adalah perantaraan untuk dapat menghasilkan kitabah. Katabtu bi kalamin. Ba tersebut adalah menjadi perantaraan untuk hasilnya kitabah. Bahkan Imam Zakaria Al-Ansari melemahkan pendapat yang mengatakan ba bismillah adalah ba isti'anah mungkin karena jika memaksudkan ba tersebut adalah ba isti'anah perlu melakukan jalan majad. Wal ismu dan bermula isim itu sabit daripada sumui, dimustahkan daripada sumui indal basariyina. Wahwa dan bermula dia sumui uluwu. Itu uluwu. Itu uluwu. Uluwu tinggi. Wakila dan dikatakan orang minal wasmi daripada wasmi. Ada yang mengatakan bahwa ismi tersebut dimustahkan daripada wasmi. Daripada wasmi.
Daripada wasmi. Itu adalah pendapat ulama Kufiyun. Bahwa dan bermula dengan wasmi al-alamah, itu alamah. Jadi jika ismu dimustakkan daripada wasmi, maka ismu tersebut maknanya adalah alamah. Oke, jelas. Itu yang kuat. Kuat pendapat yang mengatakan sumuwi sebagaimana diketahui dalam kitab lughat. Oke. Wallah dan bermula Allah alamun lidzat, itu alam bagi zat. Wajibil wujud, yang wajib wujud, zat yang wajib wujud. Jadi alam Allah tersebut adalah nama, musamma Allah adalah zat. Wajibil wujud itu bukan musamma Allah. Oke? Allah adalah nama, musamma Allah adalah zat. Wajibil wujud itu bukan musamma Allah. Akan tetapi wajibil wujud adalah sifat untuk menjelaskan musamma Allah. Oke? Jelas? Musamma Allah putra, zat. Wajib wujud itu bukan musamma Allah. Akan tetapi wajib wujud adalah sifat yang didatangkan untuk menjelaskan musamma Allah. Zat yang tiba. Zat yang wajib wujud. Mengapa? Karena jika dimaksudkan musamma Allah adalah zat dan wajib wujud, sama dengan Allah tersusun, musamma Allah adalah murakkab. Murakkab daripada zat, murakkab daripada sifat. Oke? Jelas? Jadi musamma Allah hanya zat, sedangkan wajib wujud itu bukan musamma Allah, akan tetapi wasaf untuk menjelaskan musamma Allah. Oke? Mustahiku yang berhak ianya zat li jami'is sifatil jamilah, bagi sekalian sifat-sifat yang elok. War-Rahman Ar-Rahim, dan bermula Rahman Ar-Rahim itu dua sifat buniyata, yang dibinakan akannya dua sifat lil mubalaghah, bagi mubalaghah. Perkataan Imam Jalal perkataan Imam Zakaria ketika mengatakan bunia lil mubalaghah, untuk menolak pendapat, untuk menolak i'tirad yang mengatakan bahawa Ar-Rahman Ar-Rahim bukan amsilah mubalaghah. Sehingga untuk mengatakan, ada yang mendebat Ar-Rahman Ar-Rahim itu bukan amsilah mubalaghah. Memang Ar-Rahman Ar-Rahim bukan amsilah mubalaghah. Akan tetapi Ar-Rahman Ar-Rahim adalah dua sifat, artinya dua sifat musyabahah yang dipakaikan kepada makna mubalaghah. Dia bukan amsilah mubalaghah, tapi sifat musyabahah yang dipakaikan kepada makna mubalaghah. Oke? Bunia lil mubalaghah. Dua sifat musyabahah yang diistimalkan pada makna mubalaghah. Min rahuma, daripada rahuma. Mengapa rahuma? Walaupun dalam kitab mengkaitkan rahimah, ada masalah. Boleh membacakan rahimah, boleh membacakan rahuma. Tapi yang bagus tak katakan rahuma. Mengapa? Karena Ar-Rahman Ar-Rahim dia adalah sifat musyabahah. Sifat musyabahah adalah sifat yang dimustakkan daripada fi'il lazim. Tidak boleh sifat musyabahah itu dimustakkan daripada fi'il muta'addi. Wajib dimustakkan daripada fi'il lazim. Dikarenakan rahimah adalah fi'il yang memberi faedah muta'addi, sehingga tidak boleh dimustakkan sifat musyabahah daripada rahimah. Karena rahimah maknanya adalah muta'addi, maka diintikal daripada bab rahimah menjadi bab rahuma, sehingga rahuma tersebut memberi faedah lazim, barulah bisa dimustakkan sifat musyabahah. Maka yang bagus itu dibacakan rahuma. Salahkah dibacakan rahimah? Tidak salah. Rahimah bi'tibar sebelum intikal kepada bab rahuma. Benar. Benar. Min rahimah, betul. Min rahimah sebelum intikal kepada bab rahuma. Oleh yang intinya perlu intikal kepada bab rahuma supaya sah dimustakkan sifat musyabahah. Jelas? War-Rahman, dan bermula Rahman ablagu minar Rahim, itu lebih membalaghah daripada Rahim. Lianna kaidah. Lianna ziyadatal bina, karena ziyadah bina, ziyadah huruf. Jadi huruf dinamakan dengan bina. Mengapa? Karena terbina kalimat dengan huruf. Maka huruf dinamakan dengan
bina. Mengapa huruf dinamakan bina? Karena kalimat terbina dengan huruf. Karena terbina, karena ziyadah huruf itu menunjuki ianya ziyadah di atas ziyadah makna. Kaedah tersebut adalah yang pertama kali dikeluarkan oleh Ibnu Jani dalam kitabnya Al-Khasa'is. Oke? Kama fi qata'a wa qatta'a. Sebagaimana pada qata'a dan qatta'a. Qata'a dan qatta'a. Ada 17. Hah? Apa ada azan ya? Baru ya azan. 40. Boleh. Adik yang jadi berjalan ya. Adik belah. Hah? Adik nak. Adik, jika nak aja. Kita apa? Dekat i. Mau kita mau ada hanam pum tepu. Gua kita mau. Ha dia mulang but kamera tu. Gua tahu hai dok tak berapa dah. Tahu cok tahu dia hendak habis boleh. Sebab dah nak gerak. Pak pergi wassalatu tu. Napa pergi hukum nak? Katanya nak? Napa pergi hukum tu? Katanya nak? Atib. Hah? Ivan, Atib. Atib. Wallahu a'lam. Boleh dia. Ivan, pah nak mulang. Pah tempat no. Pah. Pah no. Pah. BD ya aku mendapat kunci lah. Kau boleh dia. Wallahu a'lam.